Hûn tevahî hatin qada berxwedanê. Hûn tevahî hatin qada azadiyê. Beriya ku em dest bi bernameya xwe bikin, em hemî hevalan vedixwînin ku ji bona agirê Newrozê li qada azadiyê gur bikin. Agirê Newrozê bi hev re pîroz bikin. Agirê Newrozê dadin hevalên hêja. Agirê Newrozê gur kir. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Destê we hemiyan jor. Agirê azadiyê bilind bikin. Agirê berxwedanê bilind bikin. Agirê Kawayê Hesinkar bilind bikin. Agirê berxwedana Mezlûm Dogan bilind bikin. Pîroz be! Rêberê min! Rêber Apo! Girtiyên zindanan! Welatparêzên Serêkanê! Agirê Newrozê rakin, hewayê hesinkar zindî bikin, rihê berxwedana Mezlûm Dogan zindî bikin. Çekê we miletin hêja, çekê we. Destê we hemiya jor, destê we hemiya jor. Belê! Agirê Newrozê li qada azadiyê vêket! Agirê azadiyê vêket! Agirê laşê Mezlûm Dogan e! Agirê Kawayê Hesinkar e! Agirê tekoşîna pkk ye! Agirê tekoşîna Rêber Apo ye! Bilînên dayikên hêja! Agirê Newrozê bilînîne! Dayikên hêja bilînîne! Bêdeng ev cejna pîroz û celal Hewayê hemdem rabû zindana tarî kir bihar. Ev bûne şêr û bilhing û natirsin ji top û tiling Ala Kurdistan. Bijî Serok Apo! Rabin endî xebatkar bîxin agir kî dijwar. Agirê azadiyê ye! Pîroz kin Agirê aşîtiyê ye! Agirê berxwedanê ye! Agirê laşê Mezlûm Dogan e! Li Kurdistanê zindî dibe! Li wargeha Waşûkanî zindî dibe! Li wargeha Şehîd Rustem Cûdî zindî dibe! Pîroz be! Agirê Newroza 2017 we hemiyan pîroz be! Rojbaş Rojava! Gelê Kurdistanê rojbaş! Roja we bi bîna baranê, bi keskbûna biharê, bi agirê Newrozê! Waşûkanî rojbaş, warê egîd û şêran! Gelê azadîxwaz, gelê berxwedanê, rojbaş şoreşgerên Kawayê Hesinkar şagirdên Rêber Ocalan! Belê, welatparêzên hêja, cemawerên hêja, win tevahî bi xêr hatin qada azadiyê, win tevahî hatin qada berxwedanê. Em Newroza 2017an di serî de li Rêberê Mirovahiyê, li Rêber Apo pîroz dikin, li şehîdên Tevgera Azadiyê pîroz dikin, li şervanên YPG û YPJ pîroz dikin, li hemî miletên me yî Serêkaniyê em dibêjin cejna we hemiyan pîroz be. 21ê Adarê pîroz be li Rêberê Mirovahiyê, li Serokê Azadiyê Rêber Abdullah Ocalan. Pîroz be li dayikên şehîda, li giyanê şehîda. Pîroz be li her dilopek xwîn di ber vî welatî de. Pîroz be ji kesên ku bûn mûm ji azadiyê re, bûn pêtek agir tariya Kurda ronî kirin. Li ser vî esasî, li ser wê bingehê, ser rihê cangoriyên azadiyê û rûmetê em we dawetî kêliyek rêzgirtin dikin. Ey Reqîb her maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê topê zeman Naşikê û danayê topê zeman Kes nebe Kurdin mirin kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibe jîn Şehîd Rêberê tekoşîna me ne sax in tu carî namrin. Ew ji Kurda re tim hêvî ye, kaniya hêza me ye. Di her serkeftinê de me bi navî wî bang kir û her serkeftinê em diyarî Abdullah Ocalan dikin. Gelê me yî bi rûmet ji bo ku îro ji Newroz geş bibe, em li axaftina Rêberê Gelê Kurd, Rêberê Mirovahiyê Abdullah Ocalan guhdar bikin. Û li hemû parça di va roja Newroza dawiyê de em li ser va rastiya bi we re ne. Hûn me belkî meraq dikin, hûn gelek Newrozê me pîroz dikin. Ez jî yek bi yek Newrozê me giya pîroz dikim. Karim bibim yanî karî me baş dimeşiye. Heta niha soza me dayî ji bo hemû Newroza soza me dayî mezin meşiye. Niha jî ez karim li ser vê Newrozê li hember vi qesreyê de sozê bidim kî ê mezin ji vê şinde jê bimeşe. Ez bawer dikim em ê di serkeftinê de jî van Newrozna bi hev re pîroz bikin û Newroza gelê me pîroz dikim, selam dikim, serkeftinê mezin dixwazim. Belê welatparêzên Serêkaniyê, ev deng dengê azadiyê bû. Ev deng dengê berxwedanê bû. Ji wargeha Waşûkanî em dibijin silav, silav ey rêberê mirovahiyê, silav ey tekoşerê azadiyê, silav rêberê me, ronahiya me, felsefaya me, dîroka me, dayikên hêja, miletên xoşewîst, destê we hemiyan jor, bira dengê me biçe Îmraliyê. Hêja. Ji bona ku sîstema Federasyona Bakurê Sûriyê bi ser bikeve, îro Waşûkanî Newrozê pîroz dike. Lê bi dehezanan şervanan di çeperê şer de ne, lehengiyê û berxwedaniyê dinivîsînin, dîroka berxwedanê dinivîsînin. YPG ne û YPJ ne û QSD ne. Ji bona em pêşgirtiya hêzên xwe bikin, em dibêjin dengê hemî hevalan. Bêjî! G! Bêjî berxwedana YPG! Bêjî berxwedana YPJ! Bêjî berxwedana QSD! Newroz berxwedana Hevalkanî ji bona YPG bêjî berxwedana ev ne deng e ji bona hevalê jî ji bo YPJ bêjî berxwedana YPJ her bijî ji we re bêjî berxwedana YPG. Bijî berxwedana YPJ. Bijî asayîş. Bijî HPC. Em vê Newroza 2017 bi hêzên parastina cewherî jî li bajarê Serêkaniyê pîroz dikin. Em dibêjin Newroza 2017 bi parêzvanên we. Mezlûm Dogan beriya ku çalakiya fedayî ya agirê Newrozê pêxîne çend gotinên bi wate ji me re gotine. Em dixwazin ji gelê xwe ji Serêkaniyê re gotinên Mezlûm Dogan bibêjin. Ez soz didim di nîvê vê tariyê de ew agir ez bim ji bo hemî gelê di bin zulmê de. Ez ê xwe bikim pêtek agir. Belkî, belkî rojek were ez ê wekî pêtin agir ji tariyê netirsim. Agir ji tariyê natirse. Ez ji tariyê natirsim. Li kur derê zalim, li kur derê zulm, li kur derê tarî hebe, ez ê li wir bim, ez ê ronahiyê bi agirê bedena xwe ronî bikim. Şehîd Mezlûm namire, namire, namire. Tu Newrozî xwedî dozî her pîrozî li Kurdistan. Biramanî berxwedanî tim jiyanî cejna Kurdan. Newroz ev e roj û şev e dibe wek hev bi pêtin agir ve dibe wek hev bi pêtin agir ve. Bûye sersal anî bihar jiyan da dar kuşt zivistan. Koletî çû azadî ji nû wek hevî ey ehrîman wek hevî ey ehrîman. Xak xemilî kat û gulî çol û gelî bû gulistan. Tim hêvî ye aşîtî ye wek hevî ye li cîhanê tim hêvî ye wek hevî ye aşîtî ye li cîhanê. Pir kevnar e şahî bar e yadîgar e ji bapîran. Ala rakin ser milakin li bakin pîr û ciwan. Ev Newroz e welat û doz e bikin pîroz e bi dil û can bikin pîroz e bi dil û can. Xortên dirind yên serbilind li şar û gund bikin dîlan bikin dîlan. Newroza we pîroz be Serêkaniyê! Ji bo axaftina mamoste Mistefa Ferhan ya Yekîtiyê Roşenbîrên Kantona Cizîrê Şaxa Serêkaniyê çepkên wey germ. Agirê îxanetê tund nekirin, agirê berxwedanê bilind kirin. Em jî li wan şokanî em ê heta dawiyê agirê berxwedanê tune bikin û em bi hev re bêjin, Bêjî berxwedana YPG! Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Niha jî bi navê Yekîtiya Rewşenbîra Kantonê Cizîrê ya Şaxa Serêkaniyê hûn û Mistefa Mihemed bela fermo bikin. Gelekî spas ji bona axaftina Kongra Star Avara Remziya Mihemed. Çepkên wey germ. Xêr û xweşî va dîsa tu hatî. Bi xêr û xweşî va dîsa tu hatî bûka biharê. Xeftanê rengîn li bejna te hatî rewşa adarê. Bi xweşî, aramî tev bi te re hatî ey gulîzarê. Azadkirina te her peyman û soz e. Hem saz e û hem Newroz e, hem cejna kurdî pîroz e, pîroz e. Gelê me yê birûmet, jinên azadîxwaz, nîşana azadiyê hildin jor, bi yek dengî bi hev re. Bela dengê jinê bigê ta asîmanan, bela dengê dayika bigê ta Îmralî. Jin jiyana azadî! Jin jiyana azadî! Bi dengekî xurttir heta. Berê miletên hêja û birûmet ana jî em ê bimînin gel axaftina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Birêz Mihemed Hesen Ebûd bira kerem bikin. Çekê wan pêşwaziya wî. Newroz azadî ye. Newroz azadî ye. Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Niha jî bi navê Yekîtiya Rewşenbîra Kantonê Cizîrê ya Şaxa Serê Kaniyê hûn û Mistefa Mihemed bela fermo bikin. Mistefa Ferhan bira kerem bike. Çepke no hevalên hêja. Îro ne roja em bêdeng bimînin hevalên hêja. Roj roja Newrozê ye. Roj roja agirê Kawayê Hesîn Kara û Mezlûm Dogan e. Agirê Zekiya, agirê Bêrîvanan e. Bi çepkên we, bi çepkên we em Newroza xwe pîroz dikin. Yekîtî Roşenbîrên Kantona Cizîrê Şaxa Serêkaniyê çepkên wey germ. Tu Newrozî xwedî dozî her pîrozî li Kurdistan. Biramanî, berxwedanî, tim jiyanî cejna Kurdan. Newroz ev e, roj û şev e, dibe wek hev bi pêtin agir ve, dibe wek hev bi pêtin agir ve. Bûye sersal, anî bihar, jiyan da dar, kişt zivistan. Koletî çû, azadî ji nû, wek hevî ey Ehrîman, wek hevî ey Ehrîman. Xak xemilî, kat û gulî, çol û gelî bû gulistan. Tim hêvî ye, aşîtî ye, wek hevî ye li cîhanê, tim hêvî ye, wek hevî ye, aşîtî ye li cîhanê. Pir kevnar e, şahî bar e, yadîgar e ji bapîran. Ala rakin ser milakin li bakin pîr û ciwan. Ev Newroz e welat û doz e bikin pîroz e bi dil û can bikin pîroz e bi dil û can. Xortên dirind yên serbilind li şar û gund bikin dîlan bikin dîlan. Newroza we pîroz be. Seroktanî Hevalên hêja şervanên me di çembera de ne dibêje dengê Serêkaniyê nayê. Ka bi hev re ez bêjim, Bijî berxwedana YPG'ê dûm be. Bijî! Hema dengê wan nayê. Bijî! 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 Şervanê rûmetê ne, hêviya gelan in, ronahiya dilan in, azadiyê tînin, can dikin feda, can dikin feda. Newroza YPG pîroz be! Newroza YPJ pîroz be! Niha jî ji bo ku em qada Newrozê geş bikin bi stranên şoreşgerî, bi stranên bi coş mêvanên we pêşkêşî we bikin. Koma Roja Welat ya Navenda Girmawî bi çend stranên şoreşgerî bi çepkê we. Çepkê we germ! Kesê hemî jor heval. Heval Dîlanê jî bigerînin. Berê welatparêzên bajarê Serêkaniyê. Welatê min pir xweş e. Navê wê Kurdistan e. Bo min bihuşt e, bo dijmin goristan e. Bihustek ji qada te ez nadim bi hindê û bi Çînê, ey Kurdistan, ey Kurdistan. Gelê Serêkaniyê. Ma hûn serê kaniyê bi didin Almanya? Ev ne deng e. Ma hûn serê kaniyê didin bi Almanya? Serê kaniyê! Hûn ava serê kaniyê bi didin Almanya? Her bijî berxwedêrê serê kaniyê! Niha jî em ê bibînin gel hunermenda me yî hêja û delal heval Sumeya Waşûkanî. Çepkê we! Heval! Li vê rekê ana hêzên asayîşê me diparêzin. Silavekî germ. Ji bona hêzên asayîşê yê ku me diparêzin. Bijî asayîş! Newroz pîroz be! Çepkê re, çepkê re hevala me. Hunermenda hêja û delal Heval Sumeya ser vî dengê zelal û stranên xweş bi çepkê we. Em îro bi hev re bi yek dengî bêjin na, na ji koçberiyê re, na ji êşê re. Îro roja kêfê ye. Em di qada Newrozê de kom bûne, qada azadiyê. Qada serhildanê, qada berxwedanê, dengê dayika nayê min, kanî landinê we. Miletê Serêkaniyê hêja bi rûmet. Em îro Newroza 2017 bi rihê berxwedana Mezlûm Dogan em pîroz dikin. Heval Mezlûm Dogan beriya ku Çalakiya fedayî ya agirê Newrozê pêxîne çend gotinên bi wate ji me re gotine. Em dixwazin ji gelê xwe Serêkaniyê re gotinên Mezlûm Dogan bibêjin. Ez soz didim di nîvê vê tariyê de ew agir ez bim ji bo hemû gelê di vê zilmê de. Ez ê xwe bikim kêtek agir. Belkî, belkî rojek were ez ê wekî kêtin agir ji tariyê netirsim. Agir ji tariyê natirse. Ez ji tariyê natirsim. Li kur derê zalim, li kur derê zilim, li kur derê tarî hebe, ez ê li wir bim. Ez ê ronahiyê bi agirê bedena xwe ronî bikim. Şehîd Mezlûm namre, namre, namre. Berê Mezlûm Dogan, te qada azadiya Serêkaniyê, te bi agirê bedena xwe ronî kir. Te Kurdistana rengîn bi agirê bedena xwe danî pêş. Bi fikr û ramanê Rêber Apo, bi hemî parêzvanên gerîla. Hemî kesên qada te şer dikin, ji bo va Kurdistaneke azad têkoşîn dikin. Vaye gelê Serêkaniyê jî bi rihê berxwedanê cejna Newrozê pîroz dike. Destê hemî hevalan jor. Destê hemî hevalan jor. Heval ez ê bêjim vê jî berxwedana YPG. Bên dengê hevala tê ji bo şervanên me YPG. Bêjî berxwedana Heval Kanî ji bona YPG. Bêjî berxwedana Ev ne deng e. Ji bona hevalê jin ji bo YPG. Bêjî berxwedana Her bijî ji we re. Bêjî berxwedana YPG. Bêjî berxwedana YPG. Bêjî asayîş. Bêjî HPC. Em vê Newroza 2017 li hêzên parastina cewherî jî li bajarê Serêkaniyê pîroz dikin. Em dibêjin Newroza 2017 bi parêzvanên we wê bibe agirê azadiyê, agirê ronahiyê. Belê gelê me yî bi rûmet. Niha jî em ê bimînin gel koma govendê. Koma Şehîd Bêrîvan bi herêma Riha. Çepkê ciwana ji bo ciwanên çand û huner pêşwazî bikin. Çepkên we hûn jî dîlanê bikin heval. Dengê şoreşê vatê ji çar aliyê Kurdistanê, li Amed û Mihabad, li Hewlêr û Qamişlo, bav û dê, xwişk û kek, dê em azad bikin qada me dan, dê em azad bikin qada me dan. Qey te ji bîr kir tu lawê kê ye, bavê te Kawa ye û key Xisro ye, jin û mêr weke şêr. Deng û navê te gihêşt asîman, ala şoreşê te hilan, top û teng bikin dîlan, top û teng bikin dîlan. Dayika me Kurdistan e, xaka şêrîn lê dixwînin bilbil û hezar rengîn, dar û bax, gul û şax. Miletê Serêkaniyê hûn çima îro bêdeng in? Heval Mihemed, Em ê slogana bavên em bina bêdengê miletê Serêkaniyê çiqa bilind in. bidin. Heval va heval Şêrîn ka tê ji xa mesrehê bisekine kê gotiye Serêkanî bêdeng e? Serêkaniyê! Serêkaniyê! Bijî ji berxwedana we re! Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana YPJ! Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana Bakur! Bijî berxwedana Bakur! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Vêreke dengê ciwanan Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Serêkaniyê! Her bijî ji we re! Ev e dengê Serêkaniyê, ev e wargeha berxwedanê ye, ev e wargeha Şehîd Rustem e. Ti carî em bêdeng namînin. Em ê asta berxwedanê bilind bikin. Bi rihê Rêber Apo, bi rihê Mezlûman, bi rihê Arînan, bi rihê Xebatan, bi rihê Rawê Rustem Cûdî me. Belê, eger Serêkaniyê azadiyê ji xwe re bike armanc, aşîtiyê ji xwe re bike rê, ti kes nagê şoreşgerên Kawayê Hesinkar. Çepkê we, çepkê we! Niha jî em ê bimînin gel koma Şehîd Delîla. Jin sembola çandê ye, pêşenga jiyanê ye. Hevalê jin bi çend stranên germ bi çepkê we. Bêdeng nemînin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Jin jiyana azadî! Jin jiyana azadî! Jin jiyana azad! Jin jiyana azadî! Van vedigerin cem we. Bijî Dêrabin, dêrabin bivê cejnê şa bin. Li deşt û zozanan li serê çiya bin. Tev welat azad kin, berxwedan jiyan e. Ji êşa me re derman e. Armanc Kurdistan e, armanc Kurdistan e. Îro li tevahiya Kurdistanê lehengî û berxwedaniya ku gelê Kurd dike ji bona dîroka mirovahiyê, ji bona însaniyetê bûye şahidekî gelekî mezin e. Wek em tevahî dizanin li Rojavayê Kurdistanê ev serê heft salan e lehengî û berxwedanî têne kirin. Ew ser kêşiya vê şoreşê jî jina azad ya ku bi felsefaya Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo hatiye meşandin. Ji bona vê yekê em dixwazin dengê dayikên me, dengê jinên azad kêm nemîne. Jin jiyana azadî! Jin jiyana azadî! Amed. Em wek koma çand û huner tiştekî ji miletê xwe dixwazin. Heval em zêde bela nebin. Em dikarin her rojê bigerin heval ema em nikarin her rojê şahiyekî wisa li dar bixin. Ji bona vê yekê heval em bi hêvî ne hevalê me derve neçin heval. Ji hev bela nebin. Me gotiye îro hemî miletê me Serêkanî dema herê malê dibe dengê wê nemîne. Yanî îro dibê nexweşxana roj tije bibe ji miletê me. Çima? Ji bo dengê me heba. Bijî Serêkanê! Bijî Serêkanê! Her bijî dengên hêja û birûmet. Hevalên hêja em ê ana jî bimînin heval baş godar bikin şanoya bi navê Ez ê werim malê. Li gel koma Şehîd Şînda bi çepkên we. Bijî Serok Apo! Gotina dawiyê wek em dizanin Newroz keleha berxwedanê ya hemî pêkhatiyane. Hevalekî me yê jin mamoste ye bi zimanê erebî wê ji me re gotina bike. Belê bira kerem. اليوم عيد سعيد للجميع، عيد سعيد للكل، إن شاء الله يكون كل بخير. Hunermendê me ji bajarê Hesekê, hunermendê me yê hêja.